Anybody out there that feels like giving up, I just want to encourage your spirit to hold on, that our God is still in control. Hallelujah. Who can stand against the Lord? No one can. E mo moana toi whatala whātou tatou ainga ni tai a fou ele swafa manu malo tatou li o Yesu Keriso e toi whātou lima toi lau por kalami o le malu tai a whaaleagaga sa moa le atu no pele mai lava i o tele mo i tūtaulangi whaatala whātou le misiona le Global Kingdom TV channel i le nei fo i tai a fou e whaatalo whātu fōi lau le lelei le au whainga luenga tofia le toi so se whata whaitaulanga māloa fōi lau a maua whaatai whaano no nui le li ia wase manui o Samoa manui o ainga nuu mai Kalesia ia o whenga iai malava singa o le nei fōi vai aso e whaatalo whātu fōi le nei tai au i le lautele o so tatou atu pele o Samoa le tapua inga lau au sinasina o le tala lelei 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 matua ma lo le soifua manuia le nei tai au fou talo whātou lau por kalami o le malu taeao faaleagaga i ate oe i le nei fo'i waenga o le taeao vai ainga vai tau mafa le foi taeao nisi o tatou ainga leua mapu mai malulonga le foi taeao i ia le atua leo o tatou leo tatou waulia mai fo'i le taeao malo le usu malo le tau atai malo fo'i le lau pali malo whaatoatoa i tuti mawhaiva o lutou whiangai ai ia i le nei fo'i waenga o le taeao ameni le whangaloina le whatalofa i tatou company o tatou paanga o lo langaroina tatou tautua mea unanga le Global Kingdom TV le taeao ia whatalofa atu tatou UP Group Money Transfer o tatou Friends of Peace Ministry, Provotech Automotive, Serve with Love Catering, more Ministry of Reconciliation for Everyone, Alia Tours, Superb Kitchen, o tatou Manai Podcasting Network, ia whape foile o nanga tatou lofa tunoa manureua, ma lofa aftai, tama whanau Kalesia, tama whanau so tatou atunu, o lo o tutu mai foli tau aua wale langolangoina o tatou misiona. Ni ia la le toa nei taeao lea ua tatou aulia mai ma moli manuia mai e le toa lo tau soifua ma se una iola le nei taeao i lona lofa malona sili ese ua le ese poto le ese ata mai e mawhai o na whaakumi lo tatou ola ua na o le toa e au le malosi lava. Patalo fatu le taeao tatou ainga i lunga o tenga tawailangi lea ua pale mai lunga o tatou o nanga ni vaenga o taeao patalo fatu tatou malava i le swafa o tatou liti o tatou whaola i Yesu Keriso lea ua pale mai tatou o nanga ni taeao patalo fatu ni taeao ia 𝚟𝚑𝚎𝚘 ia manuianga luenga o le yaso whamanuia fo i le tua e whatalo whātu fo i ia 𝚟𝚑𝚎 ia so tofine le ia 𝚟𝚑𝚎 ia whatalo whātu nei taeao fo i elele manu fo le ala usu a wale whianga iai ma tiuta whai le tapena ino whanau ia onga ia vi elele tapena ia 𝚟𝚑𝚎 whai le tatou ai mainu lea ua sota ai mai ia le tatou whaia onga ia toto ia nei vaenga le uli ia na mo tatou iai fo le swing o le tau i New Zealand nei ia martele o atu nuku le fo ua sui tau ia maitete tatou i o tatou lava e mese ia o le vaai le leo o le tatou saunga le mu tai talo tatou ainga whatalofa atu o le uso ia Jimmy Brown William whatalofa atu o le uso auna ma lo le tawa tai ni taeao ma lo nga lo le tumlo ngalo alo fotele mo ele uso e fatalo fatu America Samoa ia le tamai tai la leile o anatomia so to fine le li alo ana le la uso ko ni taeao i ele tua fa foi on tato to tapa i lungo pe mo ngalo le ni taeao fo ia lo fo tato
Yesu ke wiso fatalo fa po I to fine le ya fuole mai Nancy anga le anga lufa ia mafuta mai matone I eleele malo fo ile ngalue ya to fine malo fo ile fa malo los ia tala wa tu ia le sme fa le ngalo to tati ngai le I malo na fina ngalo malo fo ile le fa longo tinga ia le watu fo ile le mafatalo fa ni taia o le sunga fa fe ngainga por taita o tato por kalame o le la ai topu sunga fa fe ngainga ia taisia mafuta mai fo ile ni taia o le west ia pasta wa mai le west ia le tua sulu matango fiel la ile south ia po o tau nei fa manuia tele le tua ile fe ngai ai manga luenga o le ne yaso fatalo fa tu fo ile ni taia ia ile uso ona sunga ia Anthony Tanuwasa mafuta mai fo ile tato moto fianga America Samoa patalo fatu le uso ona ia Anthony mafuta mai nita ia fa mune fo ile to ile ngai manga wenga maso so faiva le to fenga yai taile awai mai nita ia mniso tato ainga wa le mau atu vai ia ele o fai fo yo na ko mengi mai ia o lo fa longo ma fa fonga mai mo mai lungo tato o nanga ia le tu ni tai au fa tai le au mai fa tai le mafuta mai ia o tato nga luenga fa fa tasi o tato wa ai fo tele o le nga luenga tato te tau so fa tasi ia sa like masinga share ia ele ona ole polo kalame ai ona le upo le tua ia e fa malusia I pea le tino ke riso ma le fa nau o le fa tua fa taila tato ainga le ua pale mai lungo tato au nanga mai la toa misi atulwa ai nei tai au ia iai le anga le leio le tua ia te tato umalava le nei tai au o le taui au kilangi nei o lo o mafana le taui au kilangi nei o lo solo matango fie fo le la I lona no fonga masani tai le tua I tau lei fa tai fo I le tua I le ea lelei ia o lo o iai au kilangi nei ia e tal tonuma niso I tulangi o lo o mai mon fa fonga mai eso tato wa tunu o lo o susunu pea le la o le lofto no le tua fa tai lan fa malolonga ia mfai o tato toi lau luop se fa ilungo pea ngalo ea nei tai au patalo fatuai au na le tua songa ile fai au ya futi mafuta mai fo ile neitai au alfatu pasta wa mai ia kawaka o papukura ia ile ai au lelei ne papukura alofa tele atu la songa male aina ole tato faso neitai au por tato MALØ TAEAO FAALEAGAGA e tutu atu ia te oe ni taeao e taltonunga laua mai ale MALØ TAEAO FAALEAGAGA whaatino ia o mafuona serve atu lau steak o lau bacon o lau fua moa o le alawa le MALØ TAEAO sa tali eli sua ni taeao ia le li ia nga tau ona iaisi whaasini ngā malos ia awale whenga iai mga le mawhai o nei aso ia ai sili fo ile MALØ TAEAO FAALEAGAGA ia e tausi fo I ma tausia I pea ma leo ino tatou nganga langa te tau fo ona fafanga ma le nganga ina ia saunga le mui tatou ia leli le alau tatou ia ile tatou autuna le taeao ma tatou tuswai tau ia o tatou loto ole ele lelei tatou loto ole ele lelei ia mana ia fo le autu ni taeao e to siaki ai o tatou loto to siaki o tatou tangata ia ina ia fua mai ni fua lelei ia fua mai ni mea lelei e manui ai o tatou ainga e manui ai o tatou sio manga e manui ai le company nai te ai e manui ai le atunu nai te au mau ai e manui ai le kalesia Yesu ia leli o tatou tuswai taula nas o le matai o suma tolu ia lavanga I foi upuna por fata oto na lulu saitu ia tatou te taltala no ai foi nei taeao ia leli
Patalo fat fo ia Tasha fa telele mafuta mai le taeao i eleele. Ya, tolo lava. Ya pe ona. Paso atu ia wa ia lava fo swing ol tau i New Zealand nei ia. Aftai atu fo i le uso au na ia tu fo me yava mafuta mai fo le taeao alo fa tele atu mo le uso mo le ainga. Ia fa pe fo i septinale ia 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 ma le tatou au nanga le truth will set you free ma lo fo le au na ma lo le ngalue fa manuia tele le to ia to tina fa tai fo i le au mai le taeao le lau tatou ia i le tatou tusfai taule i le nei taeao se o tatou va i le ina le eleele lelei le o tatou loto e pei ona si i mai ai Yesu ke viso le fata oto ia mo le au so wa pei o le fata oto le o le fa poto ina Yesu o le moto tangata e tote a le ala fa lumo to ma le au so le ala wa mana ia tele le ata le tatou ia fo i le tae si o tatou wa ba ai ma si o tatou fa longo o le ase fetala i mai o le to ia te tatou langa e tatau ona leo ina o tatou loto e o upotus pa ia sili ona leo ina o tatou loto i loo mea umala a wai tupu mai ai le amiu mai lai o tala tus pa ia o leo wa ulu fafo Yesu na i le fale a leo wa nofo lata ane i le vai ona fa poto mai le ia te ia o le moto tangata o le mangaia ia o le tosoina mai ngai Yesu o le attention o tangata mua fe metala tuspa ia ulu fafo Yesu le ala ua nofo ia e lata ni le vai ai o mai lo tangata ma le moto tangata e totele le ua fa poto mai a Yesu a fe mele o tala tuspa ia o le mea lea na maliwa e ai o ia i le wa ua nofo ai ua tutu mai fo i le moto tangata mai le au mai imagine this morning wa ulfafo atu Yesu ma fale a le ua muli mai le moto tangata ma fa poto mai le moto tangata le ua ai atu Yesu a le ai ali e kakau o nga matua i le lei lea o ina o le moto tangata fe mea me ua maliwa ne lo Yesu i le wa o le kosonga mai la le Yesu se i au mai tangata se i a o i mea o le malo le atu a le alai whaalongolongo i male au apostolo o le ai whaalongolongo atu ai male au so o Yesu ke viso ia se o tatou whaasoa ni tae au le manai o le atalu tatou iai i le si inga Yesu o le whaata oto lulu saito le ala ua whaamatala atu lo Yesu mantua whaata oto o lo au mai e ia te i tatou lea ia mea lilo le malo le atua ia o savali po fe au whaale lalo langi nei a olona winga o mea lilo o le finangalo o le atua ia leli mai lo leo Yesu i le ina wa ia si il whaata oto fe mai o le tangata lulu saito wa ia lulu saito wa pa u nisi le awala ai manga ia la si inga Yesu mantua o leo mahua pe ke il whaalongo tangata pe te il whaalongo tangata o leo fe mai o le tangata lulu saito ua ia lulu saito wa pa u si le wala o nao mai ai leo manu lelei ma ai ia leli mantua o le ala ngi fu fa akasi ko ia male au so o le fesili tangata ale ala ngi fu ko male au so o ngo o le feta la Yesu le moto tangata i fata oto ia leli fe mai wa pa u nisi le awala o na wane ai leo manu lelei ma ai fa mtala ina Yesu fa ta oto fe mai wa pa u fo isi le mea papa
fe mai e titi le ele sai ai ona vave tupu ai lea ona ole ele nai titi vi ia le li vi ia le tua mai wa ele la wa vela sia ai ona mangu ai lea ona ua le ai ya vi ia le li. Praise the Lord. Ai mana ia si inga Yesu al fatau leanga o lea e fesilingia le mafaufau po le moto tangata a lea la e whalongolongo o toi mara uso so lea ia o Yesu lea ele wingo o upu bi ia lea li fe meila ia wa pa uisi le vau tuitui wa tutupu ai fo io lea o le vau tuitui ona fe mei wa fitina ina wa fitina ina i lea o le upuna ngai inga ma ngai ia whamtalanga Yesu sei fa uma tu pea va e ngai o le fata o to lulu saitu i on tatou tala noa le fa winga ina Yesu i lona auso fe mewa pa uisi le ele ona fua mai ai le tai lau inisi e tai ono nga fulu inisi mai tai tolu nga fitu tolu nga fulu inisi mai leo Yesu i le moto tangata o lewa iai talinga e whaalongo i nā whaalongo mai ia o ia i ia leli ia la wa makaunga ngā solo atu le moto tangata mantole i lunga Yesu le wa i ia leli mai o nao mai ai leo na so o whapea mai a te Yesu sea le mewa e fitalai atu ai a te ila tau i whataotu i ia leli o lea fo e mātou te fia malama mātou fia ilo o lea le wingo o au saunoanga o lea le wingo wa e tautala atu ai ma e fitalai atu ai whataotu i le moto tangata e mai leo Yesu ma ngai ala le tali le ngau mai e Yesu ma whamanino Yesu ilo na uso mai leo Yesu ilo na uso mai auto ua foa ina atu ia te outou i outou i loa mea lilo le MALØ le langa aua le foa ina atu ia te i latou lea la tala noa Yesu i le i ona so ma le moto tangata leanga le ua si e Yesu whaata oto le moto tangata ai whaamatala Yesu i lona au so le mea o lo fina ngalo ai Yesu po o le mea lilo o le fina ngalo lo latou tama lea lan whaamatala inga Yesu i ia lea li me leo Yesu ua fua ina atu ia te outou ia i loa mea lilo le MALØ le langi ua le fua ina atu ia te ilatou nela le amuia oe amuia au amuia i tatou uma o lea ua fai masoo o lea ua fai ma au na le tu o lea ua fai ma missionary o lea ua fai ma Maria fai ma profeta fai ma leo ma moi fai ma wa i ia leli le anga wa le fa ai loa atu wa le fa ai loa atu le tu le lalo ua fa ai loa mai le tu ia te tatou ina ia tatou i loa mea lilo o le MALØ o le tu family Yesu i le lona uso awa o le wa ia mea e fo ina atu ia te ia e atili te le ia na mea a o se le ia ni mea ya e se ina fo ia te ia mea wa ia te ia li ia le ali o le fa winga ina la nai me Yesu o le mea na te tau tala tu ai fata oto ia te ilatou a walo latou wa ai latou te leva ai ma ia pele kau ko siaki tatou wa ai langa o le tau tala Yesu i fata oto le moto tangata melo Yesu vai oto le uso o le mele o te tau tala tu ai te ilatou i fata oto a walo latou wa ai latou te le wa ai o latou whaalongo fui latou te le whaalongo ai pela ngona vi ieleli o le fina ngalo le tua ia tatou i loa mea lilo lona MALØ ia tatou i loa
le fina ngalo le tua ia te tatou. Le alau fai mai lo Yesu mai o tau. O le mafua anga le o tau tala toi le moto tangata I whata otu. Le anga o latou wa ai latou te le wa ai ai. O latou whaalongo foi. Latou te le whaalongo ai pela mona. Aleluia. O a mailau wa ai Samoa. O a mailau whaalongo. Toi siaki o tatou tangata. I ia le ali. Si ilole Yesu si ilole Yesu le yafu le tusi me Yesu le ala wa yoto o tau nu o ia te ila tau le valo anga Isaia ma na ia te le e si la fia Yesu lana upu e si la fia Yesu ana fetala inga una me leo Yesu yo na uso mele o tau tala to ia te ila tau I whata otu. O walo lato wa ai lato te le wa ai ai. O lato whaalongo lato te le whaalongo I pela ngona. Ua tau nuku ai ia te ila tau walo anga perfecto Isaia. E whaalongo lava o tau ai tau te le la ngona. E matua wa ai foi o tau ai tau te le I loa. I iele. I iele tu. Fe mele o tala Yesu le anga o le neino. Ua matua mafia fia o lato loto. Ma ua whaalongo ngā tā o lato talinga I whaalongo. Ua moi I ini foi o lato mata. Ne iwa ai o lato mata. Ma whaalongo o lato talinga. Ma langona o lato loto. Ma liliuina I lato. Ma o whaamalo loina I lato. Oka o ka eso. O le ale mea le au mai I ya tatou wawa ai I whaamtalaina Yesu yonaso. E leo le fina ngalo Yesu le moto tangata. A o le fina ngalo Yesu o le au apostolo ma le so. Di ia leli. A ngai fei mai Yesu ngai le mele ngasi I mai Yesu. Fei mai ea. Ua tau nuu ai a te ila tau le valo anga le perfecto Isaia. Le ale valo anga. Fei mai ua whaalongo I la tau ai la tau te le la ngona. Ua matua wa ai fo I la tau ai la tau te le loa. Ni ia leli. Le ala fe me Yesu. Ile si inga menga Yesu o le perfectanga tangata Isaia. A wao le neinu ua matua mafia fia o lato loto. Oka o se maangai o ngeisa wani whalea nganga mo tatou wa. O le taime o toi siaki o tatou wa ai, toi siaki o tatou whaalongo. Ma toi siaki o tatou loto pele o mafia fia o tatou loto pei o le walo anga a le perfecta o Isaia le nisiki mai o Yesu Keriso. Hallelujah. E le ngata wa whaalongo I le langona, wa ai e le iloa, mafia fia loto. Ma ua whaalongo ngā tā o latou talinga I whaalongo. Fe mai ua mo I ini fo I o latou mata ne iwa ai o latou mata. Ma whaalongo o latou talinga. Ma langona o latou loto. Ma liliuina I latou. Ma o whaamaloloina I latou. Yala fe mai Yesu le ai. O te mana o ia te o tau. Le au apostolo. Le au filfilia. Le au soo. Mai lolo Yesu inga wa umasi e Yesu pata o tolea. Ma faa mautuina Yesu I le valo angal tangata o Isaia. Amu ia o tau. Wow. Amu ia o tau mata. A wawa wa ai. Mau tau talinga wawa whaalongo. Mai leo Yesu yonaso. A wai moni o te whai atu ia te o tau. Li Peteru ma Ioane. E to atele profeta matangata mi o tonu sa nau le fia I loa mea wautou wa aia e le I loa e latou. Na latou fia whaalongo fo I mea wautou whaalongo iau e le I whaalongo ai lava I latou. Ai wai lele maa ngai ale. O le toa inga mainga Yesu o le tension e le ngata o le moto tangata a o le au soo, o le au apostolo, o le au filfilia Yesu Keriso. So as us, that applies to all of us. Ai amu ia o tau.
amu ia o tau mata wau wa ai mo tau talinga wau whaalongo wai moni o te whai atu ia te auto oka sto teli lei o ile moto tangata perfecta ma tangata mi o tonu sa nau e fia i loa o mea o tau wa ai le i loa e la tau sa la tau nau e fia whaalongo fo i mea o tau whaalongo i ai le i whaalongo i lava i la tau mea la lea na whaalongo mai o tau i whata oto i tangata lulu saito e whala vaenga ia le sa tatu whaasoa i lenga si e Yesu i whata oto lulu saito vaenga mua na i whemeo lea o le saito na mua lulu le awala o mai leo manu whelelei ma ai o isi na lulu i le mea papa pa whe mai e titi le ele sa ai o na whe mai wa ile lawa be la sia ma ua mangu ai melo na tolu na efe meu pa usi le vau tui ua tutupu a e foi le vau tui ona fetina ina ile ma le vaenga muli fe mai wa pa uisi ile ele lelei ona fua mai ile ta se lau inisi e ta iono nga fulu inisi e ta fitu nga fulu inisi amen le ala si o tatou wa ai le tai au ni lenga makua i le malama le usou lato fesili ma lato fayatu ya Yesu le la ma fa matala le leilo ya Yesu bo tau tala tu ya te ila toi fa tau bi ele ina ia awane i loa i la tau mea lilo le malo le tua mea o lo fina ngalo ai le tua ya te auto bi ele tua ina ia awane i loa i la tau awane i la ngona i la tau a ia foi na atu ya te auto ia i loa e auto mea lilo le malo le tua a ua le fo ina atu ya te i la tau. Praise the Lord. Amene. Tatou o lo le tatou tala inga ia vaenga ia fa le anga o tatou autu le te sila mai ai tai au nei o tatou loto ole ele lelei vi ele tua awana i pei tatou o le moto tangata pei ona fai mai Yesu a wao latou wa ai latou te le wa ai o latou whaalongo foi latou te le whaalongo ai pela ngona awana i pei tatou o le moto tangata be a disciple not a multitude fai tatou masou awane avea i tatou ma moto tangata yang ali alau fa malama Yesu yo so yang o le latou wa ai latou te le wa ai o le latou whaalongo foi latou te le whaalongo ai pela ngona mai leo Yesu ua tau nuu ai ata i latou lea le valo anga le tangata o Isaia i ia leli ea e whaalongo lava i latou ai latou te le langona e matua wa ai fo i latou ai latou te le loa a wao le nuu le nei ua matua mafia fia o latou loto i ia leli ma ua whaalongo ngā tā o latou talinga i whaalongo ua moi ini fo i o latou mata ne iwa ai o latou mata ma whaalongo o latou talinga ma la ngona i o latou loto ma li wina i latou ma o whaamalolo ina i latou ai amu ia oi Peteru ai amu ia oi Ioane ai amu ia oi Toma i ia leli a wau tau mata wau tau wa ai mo tau talinga wau tau whaalongo ai e to a tele perfecta matangata mi o tonu sa nau i le fia i loa mea wau tau wa ai le i loa e latou a wai to a tele perfecta matangata mi o tonu sa nau le fia whaalongo fo i mea no tau whaalongo ai le i whaalongo ai lava i latou amene vi ia le atua fa mai lo leo Yesu whaalongo mai la leo le au whaamalama ina atu ya te auto le wingo o whaata auto na auto tala toi le moto tangata le anga ele auto ni moto tangata o auto o le au filfilia o auto o saumoni. Praise the Lord.
Pangaia hoi lea sa vali mo tātou, whamanatu mo tātou pia disciple, a vea I tātou mo so moni, aone whai tātou ma moto tangata. Mai leo Yesu, a whaalongo se tasi le upo le mālo ai le langoni, o nā luane ai leo lewa lea, ua whao le mea sa luluina I lona loto, o le mea lea sa luluina I le awala. Kai. Le upo le malo. Mai leo Yesu. A whaalongo se tasi I le upo le malo. Ai le langona. O na oane ai leo waleanga. Whaatusa le Yesu. Melenga si e Yesu whaatautu. O na oane ai leo manu lelei. Maa ai. Wow. Ai whaamalama Yesu yona so. A whaalongo se tasi le upo le malo ai le langona. O nā luane ai le o lewa leanga o sa tani fo I lea. Le whaitonga fiti ma le whai mai lei. Ua whao le mea sa luluina I lona loto. O le mea lea sa luluina I le awal o kaukai. Amene. E vai le I whata otu. Whaatusa Yesu o lea. Manu lelei I elele ai whamtala Yesu yo so ina ia mato I malama o so. Oh wow I elele fia taimi wa fai tau le upo le malo fia taimi wa moli mau le upo le malo I elele o le upo e pele I lo loto malo finangalo ai fai mai le tala Yesu yo so a whaalongo se tasi le upo le malo ai le langona. O nā luane ai leo lewa leanga. Ua whao le mea sa luluina I lona loto. O le ata leo I tātou. Fia tausanga o oina I tātou. Whaalongo. Whai tau. Wa ai. Ia leli. Ai wa ai ne te ua. Ne te ua tātou. Le langona le upo le malo le tua. O na sau leo lewa leanga. Ua whao le mea sa luluina I o tātou loto. O le mea lea sa luluina I le awala. Amene. Mai foi leo Yesu vai o tau. O le mea sa luluina I le mea papa. O le tangata ua whaalongo I le upo le atua. O na talia loa e ia male fia. A ua le ainia. A ua le ainia a ia te ia. Ua whaaletu mau ia. I ia leli. O kaukai. Amene. Ia le tu makau maua mai le fata oto Yesu fa malama Yesu. Mai leo Yesu a ole mea sa luluina I le mea papa. O le tangata ua whaalongo I le upu o na talia lo lea malfia. Yes. Tai Yesu I le upu. Tai Yesu I le laua fionga. Ai fai mai le whaatusa Yesu. O le tangata le. Ua le aini a ia te ia. Ua whaale tu mau ia. A wape a tupu le puapua ngā po le sauwanga ona o le upu. Ona tau suai loa lea o ia. Nga whaalongo le upu launga la sarri au. Oh yes, thank you Jesus. Amene. Ai nga pā o le whanga, wa ai atu le asa me o le afi. Whito ai ma whaafi tauli. Whe mea, a o le tangata lea o le aini a ai ate ia. Ua whaale tu mau o ia. A wape a tupu le puapua ngā po le sauwanga ona o le upu. Ona tau suwai loa lea o ia. Amen. Are you willing to die for Jesus? Ni ia leli. Wa sa une si ilo lima te oti mo Yesu lenga lea nga I mai fa sa wanga o le kalesia. Lea nga I mai le fa lenga ina o le kalesia lea nga I fa tau wina le upu a le tua. Ni ia leli. Ni ia le tua. E te ilo. Ia tatou tu mau. Ia maua ai tatou le upu a le tua. Wa a maua ai tatou le upu a le tua. Ni ia leli. I be ave sea lu a ina. Te whaaleanga ina lo a inga. Te yo o mai le oti ia te o. E le ai se mea e te popo le ai ona o le upua le tua. Amene.
ia leli ia wan mele le fatu saina ia Yesu e saito na luluina ile mea papa o le tangata u faalongo le upu ona talia loa lea male fia ia leli ma ngai al fia oli le upu a ia maua le upu ma ia tu mau le upu ia leli a tatou tu mau maua le upu le tu se po o le ale tele o tala tangata ia te oe ke le koe tau suai le upu le tu amen o le ale faalenga ino o e tele o tangata le ise me toi poli ai se a le anga lewa e maua le upu le tu lewa e tu mau le upu le tu ia leli na ke me tala Yesu il ke musi e Yesu fata utu o le mele na luluina le mepa e mea walua ele lama vela sia mai wa mangu praise the Lord ele tua ele mai la yo Yesu aua wa luluina e ia isi mea ile vahu tui praise the Lord melo tala Yesu o tangata ua faalongo le upu le tu a o le loto popole i mea le neila lolangi ma le pepelo le oa ua fetina ina i le upu ona le fua mai lava lea a maa ngai atu le ile whamanatu mo tātou ni taia mi i elele a o le mea sa lulu ina le vau tui o le tangata le ua faalongo i le upu a o le popole ia i mea le neila langi i ia le li a wa aia koe le pili al moli popole wa aia toa i pili al whanau popole i ia le li nei longa se me popole ai amene o le tangata lea ua whaalongo i le upu a o le loto popole i mea le neila langi ma le pepelo le oa ua fetina i ina i le upu a le atua ona le fua mai lava lea i ia le li whaamaoni la le upu a le atua mo tātou nei tae au o leu whaamalamalamaina i Yesu i ona so i ia le ina ia awane i sau leo ua leanga ma whao le upu a le atua sa hao o ina ai tātou amen praise the Lord fai ulo leo tātou ma luta ea whaaleanganga ni tae whai mei a ole mea sa luluina i le ele lea ua whai ma au o tātou ma luta ea whaaleanganga ni tae ole loto ole ele lelei o tātou loto ole ele lelei awane i mafia fia o tātou loto e peio fatu saina Yesu i waloanga Isaia i mafia fia o loto o hono tangata ma le whaalunga taho i lātou whai maile tala tuspa ia o le mele sa luluina le lelei o le tangata le ua whaalongo i le upu malangona ua fua mai lava ia e mei e tai se lau i nisi e tai ono ngā fulu i nisi e tai fitu ngā fulu i nisi i ia leli praise the Lord tātou tangata whai tau tātou tangata o ina i le upu a le atua ai a le fua mai le upu a le atua ia te tātou e le o ni ele lelei o tātou loto i ia leli hallelujah ia na praise the Lord matau tia le upu ale atua mo tātou ni tae awa mana ia foi le fai upu na sfulu maleiva fai upu na sfulu maleiva ese le outstanding la kai ka foi fai tau le upu ale atua a whaalongo se tasi le upu le malo a vai foi le upu e leo se upu se ekalesia e leo se upu se atunu e leo se upu se talitonunga e leo se upu se tapua inga a whaalongo se tasi le upu le malo a e lelangona o nā luane ai leo leanga ua whao le mea sa luluinga i lona loto o le mea lea sa luluinga i le auwala
Amen. Fa'atusaina ia. Melenga si e Yesu fa'atautu. Buane manu felelei ma'ai ai. Hallelujah. Praise God. Fa'amanuia te lele tu so tatou ainga ni taeao. Ia o tatou MALØ TAEAO FAALEAGAGA na alofa mai le li. Awana i avea i tatou ma tangata o le moto tangata ai a fai tatou masoo o le ua faa i loa mai ai e le atua mea lilu o lona malo. Amen. Ni ia le li. O le ua faa i loa mai ai e le atua lea lona fina ngalo. Praise God. Fe mai leo Yesu a o le mea sa luluina i le mea papa. O le tangata u faa longo le upu o na talia loa lea male fia fia. A wale aini ya aya te ia. Ua faa le tu maui. Nga saua sa ngā mea lotu fiu e sue. Nga saua o saufanga le nuu fiu e sue. Ni ia le li. Awal fa pena i tātou. Awana i pei tātou le saito na lulu ina ile. Ele awala. Awana i pei tātou le saito na lulu ina ile mea papa. Ni ia le li. I sau le wale anga wa fao le mea sa lulu ina i o tātou loto. O le mea le sa lulu ina ile awala. O le mea sa lulu ina ile mea papa. O le tangata wa faalongo le upu o na talia lo lea male fia fia. Amen. Praise the Lord. Nga tutupu mai au popo ang amfa fitauli o sawanga ona o le upu o le atua. Fai mai loa le o ila tau ia wa tau suai i le upu o le atua. Amen. Kai ka mai sa o ngā e fiwa sui. Amen. I mea ele foi ele ngi mea whainga tā ia lea o tangata ua talia le upu male fia fia aua le aini a ia te ia ua wha le tu mau o ia ni ia le li mai Yesu o nisi au nei pei tātou o le saito na luluina i fea i le vau tui tui mai o tangata ua wha alongo i le upu a le atua a o le popo le ia i mea le leila o langi. Amen. O le popo le ia i le oa lea lai fai mai tala just pa ia ua fetina i ina i lea le upu a le atua ona o le oa ma mea le leila o langi popo le vali. Amen. Ia fatalo fatu i le fatua ia ofusina fatai mafuta mai ma me fai ngā luenga le nei aso. Ia leli, au nei pei tātou o le saito na luluina i le wau tui tui. Tangata u whaalonga le upu ai popolea. Ia leli, e loto popolea ia i mea le neila lo langa. Ia leli. Praise the Lord. Nga saua le ngā luenga le nuu, fiu e soi. Amen. Saua ngā ruenga o le malu malu po le maota o le atua fiu e soi. Ia kama fwoi e ngang whaalonga le upu oso lo marfia fia e lengi ia. E whaale tu mau. I ia leli. Mu ia i tātou. Tātou te leo toi whea ngai mani pua ngā. Ale an me leo tātou whaafsanga i taimingi. Ia leli. Saua le waleanga i mea whaingofi. E ave se ai le nau o whanau a le atua lea. I le upu a le atua. Anga whai mai e. I ia leli. Ai se le langona le upu o le malo le atua ea. Ngā sau leo le wale anga o whao le mea sa luluina. I lona loto. I ia leli. Awane avea le oa. Ma mea fetina ina i le upu i lo loto. Awane avea mea tutupu o le neisoi fuanga. Ma le neila lo langi tātou te iaia e masalo salo i tātou le upu a le atua. Amen. E o telefo ina wha le tonu le upu a le atua ona o le neila lo langi. Pei o le la aunga le atua le toi ina o ka whauolo.
stama fo I o le tala lelei tama o le au whaatotua ua. E walu I le langi, e le launga o ka whau olo sa whaapea. Ua manua le tala lelei ona o le whaataunga oa le lalangi. Wow. I ia le. Ua manua le tala lelei ona o le tamau ainga o le lalangi. Tala lea whaife au mo whaalongo longo malitoto ai lana launga. I ia le. A le whai mai lea whamtala inga Yesu yonaso. Awane I pei tātou o le saito na lulu inga I le vau tuitui. O le tangata ua whaalongo le upo a le atua. I ia le. Ai popole I mea le neila lolangi. Ma le pepelo le oa o fetina ina I le upo a le atua. Praise the Lord. Amen. Ia tātou mautinoa. Tātou tangata whai tau ma whaalongo le upo a le li. Ia tū mau I tātou le upo a le atua. Ia mawaa I tātou le upo a le atua. Ia ia awane I pei tātou o le saito na lulu le awala. Awane I pei tātou o le saito na lulu le mea papa. Awane I pei tātou o le saito na lulu I le vau tuitui. Amen. Li ia le li. Ia pei tātou o le saito na pa'u I le eleele lelei. O lo tala noa I o tātou loto o le eleele lelei. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ia na mai kama I mea e le whaatusa ina I le whaapuapuanga ina o le au kewisiano nei on po. Ia ai mese fo'i o le taimi o le wai e kalesia e le se me whaatusa ina I le whaalenga ina o le au kewisiano I le wai e kalesia. Ia ai mese fo'i o nei on po o le mau ia kewiso ia whaatu mawina o le tātou mo le mau. Ni ia leli. Ni ia le tu. Pau a leo le o le saunga le mua ma le sulfa inga o tātou kewisa. Ia tātou la ngona le upu o le MALØ le tua. Amene. Ia wā. Ia le aua moni upo le tuspa ia e peo na launga ina e tele o aunga le atua e peo le wingal na tala ina o whaalonga launga le atua ina o ka whaupu. Ua manuka le tala lelei ono le whaataunga oa. Ua manuka le tala lelei ono le tamau aina. Ia le li. Ia ai peia o me tātou te whaalongo ai au aunga le atua mai si whai la aunga aua ni o tātou a sa ili mea i le tala lelei. Ia le atua. Awangi whai le tala lelei ma mea tātou te sa ili ai ni o tātou oa. Awan I whai le tala lelei ma me sa ili ai ni manuia o tātou ainga. Le ai, la e sila me ale atu. Li ia le. La e ai tāpua I mai le atua o ia na wala uina I tātou. O ia na filifilia I tātou. O ia na wha paleina I tātou. O le atua fo ilai na te wha manuia ina I tātou. Ia le li. E ia le. Mana ia le. Fata oto sa fai tau I fo e mei tai au. Nal fata oto na so mal to. Awane I tamau ainga tele. Ngai yo uanga sala. Awa fo I ngai matiba tele. Ngai yo ulei loa lelei o le to. Wow. Amen. Ia le li. Ia ne fo lele ia malie o tātou tangata I le mewa. For inga ele atua ia te tātou I le aso, ma le aso, ma le aso. I ia le ia ngata o tātou manao I mea o tātou maua. I ia le li. Praise the Lord. Aone I pei tātou saito na luluina I le vau tuitui. Tangata o whaalonga le upu a o le loto popole I mea leila lana ma le pepelo le oa. Ai o le oa o le a. O le oa e ese le Oi lele na fe mai I male pepelo le oa e fetina ina I le upu I ia le tua ia ole tamau ainga ia mfamanianga le tua o mea na tātou te talia male fia talia male anganga whaafitai o mea wa tāpena le tua ia te tātou
e oni avea le oa e pelongia ai tatou i le mea ua uma o ngā o ina ai tatou. Mai lola i o tala Yesu. A o le mea sa luluina le ele. O ia le ua whaalongo le upu, ma la ngona le upu, ua fua mai. A wale le maa, e tai se lau, e tai ono ngā fulu, e tai tolu ngā fulu nis. I ia leli, elelei le atua. Ia o tatou, malu taeao faaleagaga na le taeao, whamanuia le atua e tusa ma la whaafunga i la upu mo tatou. Ia teu, i lo loto, le upu a le atua, ua uma o ngā oa o ina ai tatou. Ngai a oa oi oi lau whiwhiau. Ngai a oa oi oi lau whia o ngā sā. Ngai a oa oi oi lau tamama lau tina. I ia leli. O le upu a le atua na tapasaina mai ai tatou ma. A o tauina mai ai tatou e o tatou tua a. Ua whailangi le fōlaunga. Lea lava mo o mateni mai. Whai lo tatou tiute ma lo tatou matawhaiu. Ia pasi lea. Pasi fua. Le si tupulanga o loo anga i mai. Le anga a le whai al tatou tiute ma lo tatou matawhaiu. O aila e. Ia wa sau loa leo loo le anga. Sau loa. Ua whao le mea sa luluina. I loto whanau. E ali whaawawina lo tatou tiute ma lo tatou matawhaiu i matua. I ia leli. Ia mamaho o tatou waai. Leisi tupulanga lele whaifo. Teimi ale nei ia lata i ai. Whaasoa i ai. Ao. Whaatonu. I ia leli. I le upu a le atua. Ia anga lei mai le atua. Salo le tatou. Whaamawai nei tūla. Whaaftaitele atu tatou ainga i lungo penga tailangi ia. Olo o maua mai tatou por kalame vi ia le tua whaftai lava niva, tinai a niva, whapea foi ia tala whaftai tele lava, ia tofine ia spusi whaftai, ia ole uso ia junior, anatomia, jema, ia ole o mema whaftai lava, tofine ia walasi, ia whamanuia tele le tua tofine ia mtunga, aftai tele lava le mafuta mai le taeao ia manisi ua lilo atu vai ia iai le anga lelei o le atua isi o tatou ainga o tatou loto o le eleele lelei whamanuia le atua whenga iai ma ngā luenga whai o le nei aso whamanuia foi le atua ia i latou le ata pena masauni atu i ngā luenga nei o oli puni foi a fiafi ia iai le anga lelei o le atua ia te tatou umalau ia whamanuia le tua ia o le a tamwhai atu le tatou ai mainu ono le ua so tai mai so tatou tamā ono nisi fo tuatua ia tatalo ane fo i mo le whaiwhiau sunga whawhengainga ia whiu ia tatou le mafuta nei asu ia awhtau i por kalame al tatou au nanga nei ia o tamwhai atu le tatou ai mainu ai whaftai tele ia tatou ainga nei taeao le mafuta mai whamanuia tele le tua lau tau au na pasta mai so fua mai na via
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍𝚎. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.